Bienvenidos a la calidez de nuestra luz, mis queridos muchachos. Acercaos, acercaos más. No temáis al frío de la noche, pues aquí, entre el aroma del pino y el crujir de la leña, vamos a desentrañar un misterio. No os he traído hoy un manual aburrido ni un reglamento de escuela. Lo que veis en mis manos es un libro de pista. Es un rastro dejado por millones de pies que han marchado antes que vosotros por desiertos, selvas y montañas de todo el mundo. Este rastro nos habla de una arquitectura ética, de un código que no se escribe con tinta, sino con el honor de un caballero scout. Escuchad bien, este rastro es la ley scout. No es una lista de no hagas esto, es el mapa hacia la cumbre de vuestro propio carácter. Es el núcleo de nuestro movimiento, un eje que une a 57 millones de hermanos en cada rincón del planeta. Hoy este libro de pista nos guiará a través de 6 fogatas para que comprendáis que ser scout no es solo llevar un uniforme, sino ser una herramienta de transformación para el mundo. Sentaos. ¿Sentís ese calor? Hace muchos años, bajo un sol abrasador en Mafeking, aprendí que un hombre sin un código es como una brújula sin aguja, da vueltas en círculos y nunca llega a casa. Cuando escribí Escultismo para muchachos en 1908 no inventé nada nuevo, simplemente busqué las mejores huellas. Miré a los samuráis y su código Bushido, escuché las historias de los guerreros zulúes que me llamaban Impeesa, el lobo que nunca duerme, y observé el honor de los indígenas norteamericanos. Todos ellos tenían algo en común, una ley de honor. Nuestra ley Scout nació de esa mezcla de valentía y servicio. En aquel entonces definimos 9 artículos. El primero, el más importante, el que sostiene todo el puente. El Scout cifra su honor en ser digno de confianza. Imaginaos que estáis en una misión de acecho en la espesura. Si vuestro compañero de patrulla no es digno de confianza, si rompe el silencio o miente sobre lo que ha visto, toda la misión fracasa. El honor es vuestra moneda más valiosa. Un scout no necesita que lo vigilen porque su propia palabra es su ley. En aquellos primeros días aprendimos que ser scout significaba ser útil, ser leal a la familia y a la patria y sobre todo ser un hermano para todos, sin importar si el otro era rico o pobre o de qué color fuera su piel. Incluso añadimos que el scout es amigo de los animales, porque el que es cruel con una criatura pequeña nunca será un verdadero caballero en la selva. Más tarde, allá por 1911, nos dimos cuenta de que faltaba algo para cerrar el círculo y añadimos el 10º punto, la limpieza de pensamiento, palabra y obra. Un scout mantiene su corazón tan claro como un manantial de montaña. Así que recordad esta primera lección de nuestro rastro. La ley no os prohíbe cosas, os invita a ser excelentes. No dice, no mientas, dice, el scout es veraz. Es un código afirmativo para hombres y mujeres de acción. Mirad esas chispas, cada una es una acción, un pensamiento, una vida. Pero para que el fuego no se desparrame y queme el bosque, necesita piedras que lo sostengan. Así es nuestra ley, las piedras que mantienen vivo y seguro el fuego del escultismo. ¿Sabéis? El rastro de nuestra ley no se quedó solo en las islas británicas, cruzó el gran océano Atlántico. Allí, en las vastas tierras de América, me encontré con un hombre que hablaba el lenguaje de los árboles y las fieras, Ernest Thompson Seton.
Él había fundado a los Woodcraft Indians y creía, al igual que yo, que la mejor aula no tiene paredes, sino un techo de estrellas. Seton y los hermanos americanos miraron nuestros 9 puntos originales y dijeron: BP, esto es magnífico, pero para un joven que crece en esta tierra salvaje, necesitamos que el código brille con más fuerza. Y así el rastro se expandió. Lo que en Inglaterra eran 9 puntos, en el Handbook for Boys de 1911 se convirtieron en 12 diamantes tallados. Añadieron 3 palabras que hoy resuenan en todo el mundo: valiente, limpio y reverente. Deteneos en esa última, reverente. Algunos creen que significa solo estar encerrado en un templo. ¡Qué error! Ser reverente es lo que sentís cuando hacéis cumbre tras una marcha agotadora y veis el amanecer. Es reconocer que hay algo más grande que nosotros en la perfección de una tela de araña o en la inmensidad del cosmos. Es el respeto por lo sagrado en la naturaleza y en el alma de cada hombre. Pero escuchad bien, pues el rastro se bifurca y se adapta. Un scout no es un robot que repite frases. En este libro de pista que estamos descifrando, vemos cómo la ley ha viajado por el globo. En Japón, los scouts añadieron la gratitud como un pilar, porque el honor allí florece con el agradecimiento. En Australia, el código les susurra que deben creer en sí mismos. Pues la resiliencia es el agua del desierto. Y en nuestra querida España o en la vibrante Latinoamérica, allí el rastro nos enseña que el scout es responsable. No es solo obedecer porque alguien lo mande, como un soldado de madera. ¡Ah, no! Un caballero scout es responsable porque entiende que su patrulla depende de él. Si el encargado de la cocina olvida el agua, todos pasan sed. Si el guía pierde el mapa, todos se extravían. La obediencia sin réplica de mis tiempos de soldado ha evolucionado. Ahora buscamos jóvenes con pensamiento crítico que eligen hacer lo correcto porque su honor se lo dicta. Fijaos en este detalle del rastro. En los Estados Unidos, recientemente, el nombre ha cambiado a Scouting America. ¿Por qué? Porque el escultismo es como un río, siempre es el mismo río, pero el agua siempre es nueva. Ahora, nuestras hermanas, las muchachas, marchan hombro con nosotros en todos los niveles. La ley no es una verja que cierra el paso, es un puente que se ensancha para que quepamos todos, siempre que estemos dispuestos a vivir bajo el mismo código de honor. Recordad, scouts, no importa si estáis en las montañas de los Andes, en las llanuras de Virginia o en los bosques de Europa. Cuando saludáis con los 3 dedos levantados, estáis recordando esos 3 deberes que menciona vuestra promesa. Vuestro deber hacia Dios y la patria, el servicio a los demás y el cumplimiento de esta ley que estamos desgranando. La ley es vuestra brújula. Si la seguís, nunca estaréis perdidos, aunque no haya camino marcado. Escuchad. ¿Oís eso? No es solo el viento, es el susurro de la selva de Sioni. En nuestro libro de pista, el rastro no es el mismo para un muchacho que apenas empieza a caminar que para un hombre que ya labra su propio destino. El escultismo es como un árbol. Comienza con una semilla pequeña, pero sueña con tocar las nubes. Mirad a los más pequeños, nuestros castores. Para ellos la ley es un juego de luz, compartir con alegría. Es la base de todo, aprender que en este mundo no estamos solos. Pero luego, cuando crecen un poco, se convierten en lobatos. Ah, los lobatos. Ellos viven bajo la sombra del peñón del consejo. ¿Recordáis la historia de Mowgli? El pequeño niño humano que tuvo que aprender la ley de la selva para no ser devorado por Shere Khan. Para un lobato, el rastro es claro. El lobato escucha y obedece al viejo lobo.
No es una obediencia de esclavos por San Jorge, no. Es la obediencia de la manada que sabe que para ser libres y fuertes debemos estar unidos. Balú, ese viejo oso pardo y sabio, les enseña las máximas: ser limpio, decir la verdad, tener los ojos y oídos bien abiertos. Un lobato que no observa es como un rastro borrado por la lluvia. No sirve para nada. Pero seguid el rastro más adelante. El bosque se vuelve más denso. Llegamos a la tropa Scout. Aquí es donde la patrulla se convierte en vuestra familia. Ya no sois niños pequeños siguiendo a un viejo lobo, sois exploradores. La ley Scout ya no es algo que se os dice, es algo que sois. Es vuestra propia constitución. En la patrulla aprendéis el pionerismo, a construir puentes donde otros ven abismos, a encender fuego bajo la lluvia torrencial, a ser un caballero Scout que protege al débil. Y finalmente el rastro llega al río más ancho, los Rovers. Su lema es una sola palabra que pesa más que una mochila llena de piedra: quiero servir. Un rover es un navegante. En su canoa debe esquivar los escollos de la vida. Para ellos, la ley Scout es su proyecto personal de vida. Ya no se trata de ganar una insignia de madera, sino de cómo esa ley los convierte en mejores ciudadanos, en mejores padres, en profesionales honrados que no se venden por unas monedas. Un rover mira el mundo y en lugar de quejarse de la oscuridad, enciende su propia antorcha. Recordad, muchachos, el rastro cambia según vuestras fuerzas, pero la cumbre es la misma. Desde el pequeño castor que comparte su merienda hasta el rover que dedica su vida al servicio, todos caminamos por la misma senda de honor. El escultismo no es algo que haces los sábados, es lo que eres cada minuto de tu existencia. Las estrellas se han movido. El rastro nos lleva ahora hacia una responsabilidad aún mayor. Jeremy Damersay, la de proteger el gran jardín que el Creador nos ha confiado. Escuchad. No es solo el viento, es el latido de la tierra. En mis tiempos, cuando recorría los matorrales de Sudáfrica o los bosques de Canadá, ser un amigo de la naturaleza significaba no ser cruel con los animales y conocer el nombre de los árboles. Era una caballerosidad sencilla. Pero el rastro en nuestro libro de pistas se ha vuelto más profundo y urgente. Hoy, un caballero Scout no solo observa la naturaleza, la protege como si fuera su propia vida. El rastro nos habla de una transición, de la bondad a la administración del planeta. Mirad este concepto, nos revela la Earth Tribe, la tribu de la tierra. No es una tribu de guerreros con lanzas, sino de jóvenes con voluntad de acero que luchan contra el desperdicio y la destrucción. Imaginaos que vuestra patrulla está en una isla de las Maldivas. El rastro allí no está en la tierra, sino bajo el agua cristalina. Los Scouts se sumergen, no para jugar, sino para restaurar los arrecifes de coral que mueren. Oh, pensad en nuestros hermanos en Afganistán, donde el sol quema con fuerza. Allí los Scouts han aprendido a atrapar ese fuego del cielo con paneles solares para dar luz a los huérfanos. Eso es pionerismo del siglo XXI, usar la inteligencia para que el mundo respire. En nuestro rastro moderno existen 4 caminos que debéis recorrer: el de las mejores opciones para consumir solo lo necesario, el de la naturaleza y biodiversidad para que ninguna especie desaparezca por nuestra culpa, el de la energía limpia y el de un planeta sano. Un Scout ve en la naturaleza la obra del Creador. No somos dueños de este bosque, somos sus guardianes. En Croacia, los Scouts han plantado 65,000 árboles, 65,000 pulmones nuevos para la tierra.
Cada vez que plantáis un árbol, estáis escribiendo un artículo de la ley con vuestras propias manos. Pero el rastro no solo atraviesa bosques de madera. Hoy muchos de vosotros pasáis tiempo en una selva diferente, una selva de espejos, cables y luces que llamáis el mundo digital. ¿Creéis que la ley Scout no llega hasta allí? Se equivoca quien lo piense. Ser digno de confianza en la red significa que vuestra palabra vale lo mismo en una pantalla que en el campo. Significa que un scout no usa su voz para herir, sino para defender al que sufre acoso. Es el acecho digital, observar para proteger, no para destruir. Nuestro movimiento ha crecido tanto que ahora el rastro es más ancho que nunca. La WSM, Organización Mundial, nos guía para que seamos inclusivos. El escultismo no es un club cerrado, es una fraternidad donde no importa de dónde vengas, sino a dónde vas. Aunque a veces el rastro se vuelve difícil por las políticas de los hombres, el Scout siempre busca la paz. Recordad, somos una hermandad que trasciende fronteras. Un Scout de Grecia que limpia playas de plástico es hermano del Scout de Sudáfrica que lucha por la salud de su comunidad. Muchachos, el rastro está llegando a su fin por esta noche. Hemos visto cómo la ley pasó de ser un código de caballería victoriano a ser una herramienta de transformación global. No os dejéis engañar por quienes digan que el escultismo es cosa del pasado. Mientras haya un joven que prefiera la verdad a la mentira, el servicio al egoísmo y la protección de la vida a su destrucción, el escultismo será el motor del futuro. El plan trienal de nuestro movimiento es claro. Queremos un mundo pacífico e inclusivo. Y ese mundo se construye piedra a piedra, buena acción tras buena acción. La ley Scout es el mapa más fiable que podéis llevar en vuestro equipo. Si la seguís, no solo llegaréis a la cumbre de la montaña, sino que llegaréis a la cumbre de vuestra propia humanidad. Pero basta de palabras, el rocío de la mañana no tardará en llegar y un scout no solo escucha, un scout actúa. Pero el rastro no solo atraviesa bosques de madera. Hoy muchos de vosotros pasáis tiempo en una selva diferente, una selva de espejos, cables y luces que llamáis el mundo digital. ¿Creéis que la ley Scout no llega hasta allí? Se equivoca quien lo piense. Ser digno de confianza en la red significa que vuestra palabra vale lo mismo en una pantalla que en el campo. Significa que un scout no usa su voz para herir, sino para defender al que sufre acoso. Es el acecho digital, observar para proteger, no para destruir. Nuestro movimiento ha crecido tanto que ahora el rastro es más ancho que nunca. La WSM, Organización Mundial, nos guía para que seamos inclusivos, eliminando cualquier rastro de discriminación bajo nuestra política de Safe from Harm, a salvo del peligro. Entenda. El escultismo no es un club cerrado, es una fraternidad donde no importa de dónde vengas, sino a dónde vas. Aunque a veces el rastro se vuelve difícil por las opiniones de los hombres, el scout siempre busca la paz. Recordad, somos una hermandad que trasciende fronteras. Un scout de Grecia que limpia playas de plástico es hermano del scout de Sudáfrica que lucha por la salud de su comunidad. Muchachos, las estrellas nos indican que el rastro está llegando a su fin por esta noche. Hemos visto cómo la ley pasó de ser un código de caballería que escribí hace más de un siglo a ser una herramienta de transformación global que hoy coordina a millones de jóvenes. No os dejéis engañar por quienes digan que el escultismo es cosa del pasado. Mientras haya un joven que prefiera la verdad a la mentira, el servicio al egoísmo y la protección de la vida a su destrucción, el escultismo será el
motor del futuro. El rastro es claro, queremos un mundo pacífico e inclusivo, y ese mundo se construye piedra a piedra, buena acción tras buena acción. La ley Scout es el mapa más fiable que podéis llevar en vuestro equipo de explorador. Si la seguís, no solo llegaréis a la cumbre de la montaña, sino que llegaréis a la cumbre de vuestra propia humanidad. Recordad que vuestro honor es vuestra brújula. Si se rompe, estaréis perdidos en la espesura. Acercaos un poco más, mis queridos scouts. Mirad estas brasas. Pronto se convertirán en ceniza gris, pero el calor que nos han dado esta noche se quedará en vuestra piel, igual que las palabras de nuestro libro de pista deben quedarse en vuestra alma. Hemos recorrido un rastro largo, desde los guerreros zulúes y los caballeros de la antigüedad, pasando por las selvas de la India con nuestros lobatos, hasta los proyectos de sostenibilidad de los rovers en las islas más lejanas. Hemos aprendido que la ley Scout no es una cadena que os ata, sino un par de alas que os permiten volar por encima de la mediocridad. Ser Scout es una aventura que no termina nunca. Ser Scout es elegir cada mañana ser la luz en lugar de la sombra. Es entender que vuestro honor es el tesoro más grande que poseéis. Si lo mantenéis limpio, seréis reyes, aunque no tengáis un centavo en el bolsillo. Pero recordad, el escultismo no se aprende sentado frente al fuego. El escultismo se vive con las botas puestas y el corazón abierto. Por eso, antes de que el lucero del alba aparezca, os entrego vuestras misiones extraídas de nuestro código de honor. El rastro de la verdad durante los próximos 3 soles. Vuestro desafío es que vuestra palabra sea ley. Si decís que haréis algo, hacedlo, aunque os cueste un gran esfuerzo. Que vuestro guía de patrulla pueda decir, ok, confío en él porque es Scout. La misión de la buena acción. No regreséis al Consejo de la Roca sin haber realizado al menos una acción útil para alguien más, sin esperar recompensa y sobre todo sin que nadie se entere. La verdadera nobleza no necesita aplausos. El acecho verde, salid al bosque o al parque más cercano. Observad 3 seres vivos, aves, insectos o plantas, durante 10 minutos cada uno, sin ser vistos y sin molestarlos. Al volver, contad a vuestra patrulla cómo podéis ayudar a que ese pequeño rincón del mundo sea más seguro para ellos. El puente de la hermandad. Buscad a alguien que sea diferente a vosotros, alguien con quien normalmente no hablaríais, y extended vuestra mano. Recordad que el Scout es hermano de todos y no reconoce barreras de clase o credo. Ahora es momento de que cada uno busque su rincón bajo las estrellas. Reflexionad sobre vuestra promesa. Pensad en cómo vais a vivir vuestra ley a partir de mañana, cuando el sol ilumine el rastro que tenéis por delante. No os pido que seáis perfectos, os pido que seáis valientes. Os pido que luchéis contra la corriente cuando la corriente sea injusta. El mundo es un lugar vasto y a veces difícil, pero con vuestra pañoleta al cuello y vuestro código en el pecho, no hay montaña que no podáis escalar. Id ahora, descansad bien. Mañana hay un mundo nuevo que construir. Y recordad siempre mi último mensaje antes de partir hacia el gran campamento. Tratad de dejar este mundo un poco mejor de como lo encontrasteis. Siempre listos.